No Mirko, räägi, sa nägid nüüd vastast esimest korda silmas silma ka, mis mehega tegu on? Ma ei oska nüüd täpselt kommentaari anda, aga ma ise tunnen ennast väga hästi. Kallu võtmine ka ei olnud füüsiliselt väga raske. Et päev on väga kenasti laabunud ja usun, et homme ärgates on mul ainult naeratus näol. Räägi sa, see kord see matchi võitja saab edasi minna Venema suure publiku ette. Kui palju see sind lisaks motiveeris? Ja vastuse võlgu, aga ma võin öelda sulle, mis mind motiveerib. See treeni, kolmekuune treeninglaager tais. Ma teen selle matsi ära ja ma võtan puhkuse. Olen rääkinud, et mul on väga pikk aasta selja taga. 11. mats. Tegelikult tänasel päeval ma tunnen, et energia on juba otsas. Tahaks päikest ja natuke puhkust ja võib-olla rohkem aega veeta lapsega. Ja see treeninglaager seal tais ongi täpselt see, mis mind täna motiveerib võitma ja võitlema. No see, et sa ikkagi saad sellisesse kohta võitlema minna. No see ju ometi ikka nii-öelda. On midagi, mida oodata? Põhimõtteliselt vastus peab olema jah, nii on. Aga ma ei ole väga süvenenud sinna maan, sest et see on mingi kauge tulevik mu jaoks ja oma järgmise matsi ma ei tea. Ja see aasta ma kindlasti ei taha ka oma järgmise matsi peale mõelda. Ja ma tahaksingi aja maha võtta. Tegelikult on väga raske ja pingeline aasta selja taga, et homsega saab minu aasta läbi. Annad mingi lubaduse ka homsega? Jah. Ma näitan head etendus kõigile. Inimesed näevad seda, mida nad vaatama tulevad. Tuleb knockout? Ma ei hakka sellised asju lubama, aga kindlasti ma sinna mingit pulli tegema ei lähe. Et kui on võimalus, siis tuleb lüüa. Ja, aga jah, nagu nii-öelda mõtetud lubadusi ma välja ei loobi. Et ma oma vastas kindlasti ei alahinda. Ta on väga hea võitle, ta on Valgevenest väga tugevas klubist on pärit. Et ma tean, et nendel meestel on hingad. Ja kõige raskem ongi võidelda võitlega, kui neil on tugev hing, et nad võivad haiget saada, aga alla on teanna, et jah, et tuleb võitlus. No väga hea, tänud. Aitäh teile.